Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te bái, aijja beca beci dhoóñr dhoóñr report bái. Beca beci dhoóñr, Gaza ar Filistinor taalluk gorí dile hóbor loi házir ói giyé, report loi. Házir bái, onora só foila cúruttún ziyán asé yián bái, Dubair torfóttun Amerikare warning diyé de. Dubair torfóttun Amerikare hoiyé de, Israele ziín West Bank ore kobza gorí félaibolla bóli elan gorí, endilla kobza gorát asé. Íinor zoriya, ei kobza gorédde íinor zoriya Abraham Accord zibá asé, íba mane ki óibo, báñgi zaiboi, en hoiyóre hoiyé bái. Abraham Accord hoóde íba ki bái? Toi bái, Abraham Accord íba buzíbolla bóli onorare ekká mesal di lamba óile hámaká saiyó. Toi Abraham Accord zibá asé íba bái Amerikar torfóttu toiyari goijjé de uggúa hotá, uggúa group íba Israelolla bóli toiyari goijjé de. Hondilla hoilé Abraham Accord. Mesalor torore aññí uggúa group bañdí. Aññí uggúa group bañdí, íbar nam mesalor torore Abraham Accord raikké. Aññí group bañdí íbar nam. Toi group íbar mazé aññí kanun bañdí. Endilla endilla, endilla gorá foribó, endilla gorá foribó, endilla gorá foribó, endilla gorá foribó. Ze ze group íbat goilto bon hoibó, tattú endilla endilla kanun ín mana foribó. En hoiyóre aññí kanun bañdí di. Étun mazé kanun aññí ziín hoiyí zattú zattú háitte, ze ze mani faribó, ze ze gorí faribó, éite éite ki hoiyé, ói aññí yó tor kanun ín maniyum, group íbar mazé aññí goliyum. En hoiyóre bái razi óiye. Mesalor torore. Toi endilla óile aññí hoiyé de thík asé, tuáñra zodi kanun ín mani faro de óile añár group or mazé golo. Abraham Accord hoóde íba Amerikar torfóttu banai de Israelolla bóli hondilla hoilé, Abraham Accord mutabek Israelore dusti gorón. Abraham Accord or mazé kanun asé de hoilé, hondilla hoilé, Israelor hélaf ehór kessú hoi no faribó. Abraham Accord mutabek ehór kessú hoi no faribó. Toi bái, Abraham Accord or mazé sign goijjé de hodún dec asé. Ér bútore endilla házir Dubai asé. Abraham Accord mutabek ar Jordan ó Abraham Accord mutabek sign goijjé. Ótolla bóli Israele Gazar manúic bekkún mari félaiyo. Dubai edde ar hás gorí Jordan endilla kessú Arob dece Israelore kessú no hoó de kiyólla hoilé Abraham Accord or mazé sign goijjé de yíanolla bóli Israelore dusti goríbar mazé Abraham Accord or mazé sign goijjé de yíanolla bóli Israele zeén goríbo gorók kessú hoi no faribó Arob dec ókkole íne. Kiyólla Abraham Accord or mazé kanun íbar mazé sign gorí Israelore dusti goijjé de ótolla bóli. Tótolla bóli óre Dubai torfóttu hoiyé Abraham Accord íba báñgi zaibó, íba bollok ói zaibó, en hoiyé. Toi bái, yían onora báfo de Dubai ye tóile ekkán dhoóñr beci ham goijjé, kessú dhoóñr ham no. Ze Dubai ye Abraham Accord ore Israel Amerika ye bainné de kanun ore maniyóre, íba mazé sign gorí Israelore dusti goijjé de dece zodi aijja hotá hoó de óile beci dhoóñr hotá no bái. Aijja Gazar mazé edún manúic mori giyé, ar edún manúic gail, ar hodún Gazar, fura Gazar manúic uaicca, 2 miliyonor uore manúic asé uaicca, fura Gazare kobza gorí félaiyé Israel torfóttu. Sirif Gazar 100% zagattún 12% zagar mazé manúic ókkol bekkúnore Israel torfóttu dola gorí félaiyé. Israel military torfóttu sirif 12% zaga, 100% zagattún fura Gazare borat gorí, ar 100 borat gorí sirif 12 borat zagar mazé ehón Gazar manúic bekkún dola ói giyé, ekku zagar mazé hom miliyon, 2 miliyonor uore manúic. Toi bái, Gazar manúicor halot bohút beci hóraf óibo. Dubai endilla boyan diyé mane bái, Dubai beci dhoóñr ham no goré, endilla Dubaire biccác gorí no faribó bái. Ehón hoiyé ehón hári félaibo hotá. Ete etebare fura duniyar moddé basibólla bóli musolman dec ókkolot, musolman ókkolottún basibólla bóli beci gom kuwalaibólla bóli hotá yián hoilé endilla fare. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, endilla Folostinor babote bái, hás gorí ere Fransor torfóttu beca beci Folostinor support goré de Europe dec óileyo, Fransor hále ziba Macron asé, Emmanuel Macron president asé, íbar torfóttu hoiyé de, ar mane ze honókiya, ze honókiya Folostinor dec manibólla bóli saá de óile Israele dec yíanore oñsi no faribó, kessú gorí no faribó. En hoiyé hoiyé, mane ze honó dec Folostinor zodi dec manibólla saá de óile, yíanor mazé Israele yíanor hélaf kessú gorí no faribó. En hoiyóre bái, Fransor torfóttu hoiyé. Yá baade bái report ekkán só. E Fransor hotá yián fúni baade bái, endilla Israel torfóttu statement jari goijjé de, ze honó dec, fura duniyar mazé ze honó dec Folostinor dec mani lodde óile dec yíanottú añára Israele hámaka bodola loiyum. En gorí bái Israel torfóttu domki diyé, ze honó dec, ze dec óibo goi Folostinor dec mani no faribó en gorí Israel torfóttu hoiyé, kintu Emmanuel Macron ki hoiyé, Fransor president e, ze dec óibo goi Folostinor dec mani dóile kessú gorí no faribó. Kiyólla hoilé bái, zar decor faisala tar dece no loibo. Ar ekkán decor faisala honó Israele gorí no faribó. E decottú mone hoó de óile Folostinor dec manibo, noóile no manibo. Israelor hotá loi dec manibo, no manibo, endilla no. En hoiyóre, endilla Fransor president or torfóttu hoiyé. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Israel torfóttu endilla Hamase gofa dil Israelore, mane endilla endilla óile rong bon gorí félaiyum, añára ziín endilla Israelor public ókkol dóri asé, íinore eri de félaiyum, en hoiyóre gofa dil. Toi bái, kintu offer dile Israel torfóttu reject goijjé. Kiyólla bái, onora to hoi faro Israel Prime Minister ziba asé Netanyahu, itte jongore bon goríbolla bilkul no sar. Zin loi offer dibo de uggwá Hamas or uore, íte bilkul reject gorí félai. Kiyólla jong bon gorí óito buli no bái, offer ore ki goitto, accept goitto, offer reject gorer. Tará hoiyé de Hamas or uore propaganda solar de, inor hono motolob sára hotá hoó de, endilla hoiyére Israel or torfóttu reject goijjé Hamas or offer ore. Tobe Hamas e reject gorí bade Israel or torfóttu hoiyé de, jong hoó de oñtté bon óibo de, oñtté endilla mane endilla óile bon óibo de, jong hoiyé, hoiyé, keén goillé hoilé, zodi se Israel or torfóttu zeddún Israel or manúic ókkol zodi asé, Hamas e inore ek lombor mazé eri di féla foribó, dusára lombor mazé Hamas ottún hátiyar félai di féla foribó, hátiyar sára ói zagói foribó, tesára lombor mazé zaiyóre Gaza mazé honó sorkare no solaibó, Gaza mazé honó sorkar no tákibo, Gazar ode Israel e kontrol goríbo, mane Israel e furafur Gazar kobza goríbolla buli hoó de, etolla buli hoóre, kintu Hamas or offer or mazé ki hoó, Hamas e hoó de añára zendilla hoó endilla manibolla toiyar así, kintu añára hátiyar félai dibolla de toiyar así, kintu Israel or torfóttu Gaza mazé zeddúr kobza gorí goillé zaga inot de neli zagói foribó hoiyé hoór, kintu Israel or torfóttu ehón yián oddo no maner bái. Yián oddo no mane ki hoó, só bái, report or mazé onora direct hoó de hondilla Hamas ottu hátiyar félai di féla foribó, Gaza mazé honó ki no tákibo, honó government no tákibo, honó kessú no tákibo, honó sorkar no tákibo, Gazare añára solaiyum de, añára kontrol gorí Israel e solaibo de, kiyóre? Gazare. Yar bade zin Hamas, zin añárar zinda manúic ókkol, hostage ókkol de zodi asé, inore eri di féla foribó, en goríba Israel or torfóttu. Endilla óile Hamas e bilkul no manibo, kiyólla hoilé Hamas or ek lombor asól moksod ziyán asé, Israel e ziyán kobza gorí asé, goillé goi de asé Gazare, yíanottú neli zaibolla buli Hamas or te Gaza hoó de asé, yíanor zoriya deal bilkul no mane, Israel e kobza gorí de zagare dito no sar bilkul. No dibo, Netanyahu torfóttu kiyólla jong bon goittó no sar de. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor házir Jordanor ziba Prime Minister asé, sorry, Prime Minister mane Foreign Minister. Foreign Minister ziba asé, ibar torfóttu hoiyé de Israel e zin Gaza mazé ki ókkol gorér, zulum ókkol, manúic ókkolor kotol ókkol, mara dóra ókkol zin gorér, inore fura duniyai yad rakíbo, fura duniyai yad rakíbo, fura duniyai yad rakíbo hoó de hone hoó de Jordanor Foreign Minister hoó de, honó mani asé né hotá gan, fura duniyai yad rakíbo. Tui forai felaiyos, tui forai felaiyos, tuáñra suge dekór yíanottún. Góror uottú tíyaiyóre no dekór né Folostinor mazé zulum ódde yían, border or hañsat zailé mottor. Jordan loi Israel e border no bái, mazot ekkán bana border no. Siyóle ki zano, ekkán entu tíyai sai no faribó, Folostinor manúic ókkolore zulum ódde tíyaiyóre. Gaza óile dur óile West Bank or mazé zulum gorí no deké, ítara ki hoó, fura duniyai bóle ki goríbo, yad rakíbo. Tó tui yad rakós né, tó Folostin ókkolore zulum gorí, tuáñra yad goró na, tó border or side ot asé na, tuáñra kissú no goríba, fura duniyai goríbo né, fura duniyai yad goríbo, fura duniyai yad goríbo, tuáñra ki gorór yían báfon. Báfon duniyai mane hondilla, hondilla hótora government. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor añár muúntu ziba dekór ibá óilde, illa brigade Gaza mazé zin ki asé, illa brigade ókkol asé, brigade or uggwá military council or zimmadar óilde dhoóñr hóbor. Tobe ibá mari giyé deriyar, kintu ibáre maijjé de bóle bái nizor bouwe. Mane Israel or torfóttu ibáre thiañ hábai, ibáre thiañ hábanor zoriya, thiañ hábai ibáre Israel or torfóttu kinne, kinonor zoriya. Ítara Israel or hotá loiyóre ei military ziba council or, ei brigade or council or ziba zimmadar asé, ibáre nizor bouwe ki goijjé, hótom goijjé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor bái házir óre onora uggwá ziba Israel or kutta muúntu asé dekóra. Ítar hélaf Greece or mazé case file goijjé bái. Case file goijjé de court or mazé ítar hélaf Greece or mazé íte bóle Gaza mazé genocide goríyore kutta íte Greece or mazé enjoy goríbolla bóle, cánti tó bóle enjoy goríbolla bóle hoçé giyé, Greece or mazé giyé, kintu bái eçé Hind Rajab Foundation hoiyóre uggwá group asé, fura duniyai international group ibá bái. Hind Rajab Foundation, zilla niki UN, WFP, IOM, international dhoóñr dhoóñr group ókkol zin asé, modot gorí asé. Ibá uggwá de Hind Rajab Foundation hoiyóre nam. Ibár torfóttun illa Israel or ze military ókkol Gaza mazé genocide gorí baade, baár dece zaiyóre enjoy goríbolla bóle tourist zai zai fakkar de asé. Illa ze decor mazé gole e decor mazé tuwaiyóre ítarare cek gorí saiyóre sinile mottor e decor court or mazé zaiyóre case gorí de, e IDF or military ítalla bóli óre. Ei endilla Greece or mazé, onora muúntu ziba dekó de kutta asé fúañr mazé, ítalla bóli óre Greece or mazé ítara ze mazé dekké Hind Rajab Foundation ziba asé, ítarar torfóttun illa Greece or court or mazé case file gorí félaiye, ítalla bóli, íte genocide gorí aibá de, Greece or mazé berat de hoiyóre case file goijjé, aibá de Greece or torfóttu ítara dóilleo fare, Israel ore support gorí ítara no dóilleo fare bái. Ella Greece e goríbo fáisala, kintu Hind Rajab Foundation ziba ham asé, ibar ham ibá gorí félaiye, ítar hélaf Greece or mazé ki gorí félaiye, endilla court or mazé case file gorí di félaiye. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Donald Trump or babote. Report mutabek Donald Trump ore Nobel Prize olla bóli óre baiccé en hoiyóre report ókkolor mazé lok fagiyé. Tobe hás gorí Donald Trump ziba asé, íte aái baade bosór no furaite hokkán lorai óibo, onora só, Pakistan, India, Israel, Iran direct hamla goijjé Donald Trump aái baade. Yá baade endilla Thailand, Cambodia. Tindilla Russia Ukraine or jong ore bon goittó saigge, kintu bon no óiyo. Kintu ar zin jong okkol asé Israel Palestine or gane no óiyo, tindilla Russia Ukraine or gane bon no óiyo, kintu ar hodin lorai zin jong 12 din, 3 din, 10 din illa hodin jong óiye de asé. Buijjó né bái, ei jong inore bon goijjé, bon gorí bade hoódde, ei president boinnom de hoódde fura duniyar maze cánti saibálla buli, jong ore bon goríbálla buli gorí. Te ben ite endilla hoi hoi jong bon gorí diyé, folana loi folana jong óiye de, jong bon gorí diyé, Russia, sorry, India Pakistan e jong bon gorí diyé, endilla hajiri Iran loi Israel e jong óiye de mara, iba bon gorí diyé, ya baade Cambodia, Thailand e jong ore bon gorí diyé, añí eng hoiyóre Nobel Prize olla buli beca beci kucíc goijjé. Ite hás gorí ekkán jinis añáttu buzá foribó de maze, ei ze decor jong bon goijjé buli, ei dec inor jong cúru goijjé de Donald Trump. Cúru goijjé de hone? Donald Trump Amerika kiyólla buli hoilé jong inore cúru gorí bon goijjé en hoiyóre e Nobel Prize olla tíyaibolla buli hoiyóre. Buijjó né? Nobel Prize olla buli tíyaibolla toi zene kintu beca beci misá asá misá hoi kintu hono boitta illa Nobel Prize olla buli baicce hoódde fúna zar. Kintu jong zin bon goijjé, jong in cúru goijjé de Donald Trump e. Agottún Russia illa, sorry, India Pakistan or jong o ei Amerikalla buli Thailand, Cambodia r iye tula diyóre Amerika egara bái, ya baade endilla arekkán ki Iran, Israel ore support gorí Iran or hamla gora bái eriyo, Donald Trump e gora bái Iran or hamla. Te ben ode ki nize jong ore tuli diba, jong inore bon gorí bade hoódde añí cánti saidde fura duniyar maze, añí jong no sai, eng hoiyóre hoór. Eng hoiyóre endilla to maze cánti sair, tar no, Donald Trump hoódde añí endilla jong bon gorí, añí endilla cánti saidde manúic. Te tuáñra ki gora no foribó na? Nobel Prize diya no foribó. Kintu ite uán no hoódde aijja Palestine or maze Israel ore support gorí gorí lak foijjonto manúic mari félaiye de. E Donald Trump Amerika sorkare endilla lak manúic okkolore endilla gail gorí raikké ar endilla million or uore manúic okkolore búka raikké de. Ín furi honikka no dekír. Ín honikka no sar, ín or cánti hone sar, Palestine or cánti hone sar. Palestine or cántir hotá fela, Palestine ore maribálla, Palestine or manúic okkolore genocide goríbálla buli Amerika billion billion tiyar hátiyar okkol Israel ore aicá foijjonto diya asé. Edin onora report or maze hoi di táibo, 3 billion tiyar, taró beci tiyar hátiyar Israel olla buli Amerikar torfóttu approve gorí di félaiye. Ken goríbálla, hore goríbo de hamla? Gazat goríbo, Iranor uore goríbo, Siriyat goríbo, Lebnanot goríbo, Yemenot goríbo, Erakot goríbo. Israel to zeçé mone hoó eçé hamla goríbo, kintu zeçé hamla goríbo, bekkín musolman dec mara zadde, fottí uggúa musolman bái. Fottí uggúa musolman, kintu Arob decor uore ekkán beca beci sinta lage de, kiyá hoilé Israel sairgán fañsgán decor uore ocánti raikké, ei Israel dec inor uore eriyóre, dec inor maze dóngco gorí félai faribó. Yar bade Arob dec okkol zin asé, inore dóngco gora cúru gorí dibo, onora sugóre dekíba. Te ben aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Fottí ek bái video gán share gorí channel support gorí zaiba, ar hámaká channel subscribe gorí diba. Te video gán share gorí bec kom óile comment ot hoiba, incállah yíanor juab hámaká dim. Hámaká zeddúr fari eddúr kucíc gorí onor comment yíanore añáttu 3 gónta fán tuwa forok, juab forok, incállah juab hámaká di zaibálla kucíc. No failleyó failleyó hámaká hoi zaiyum video mazé. Te ben aijjar hóbor loi.